Чӑвашсем пирки чӑвашла ят панӑ вырӑсла фильм. Мускавра пурӑнакан пирӗн ентеш Елена Рябцева режиссер, сценарист тӑван халӑх йӑли-йӗркине тивекен кӗске метражлӑ «Юман» ятлӑ ҫӗнӗ ӗҫӗпе паллаштарчӗ. Муркаш районӗнчи Макаҫи ялӗнче калӑпланӑ фильма ҫулталӑк каялла Хусанта иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри кино вӑхӑчӗ форумра ҫӗнтернӗ проект тӑрӑх ӳкернӗ. Чӑвашсем ӑна мӗнле йышӑннине Мальвина Петрова корреспондент пӗлет. Фойере йышлӑн пухӑннӑ ҫынсен хӗвешӗвӗнченех Юмана чӑваш халӑхӗ тахҫантанпах чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине чухласа илме пулать. Мускавран килнӗ режиссер чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӳкернӗ кӗҫ-вӗҫ кун ҫути курмалли фильма ҫыравҫӑсемпе артистсем, кино ӳкерекенсемпе журналистсем чарӑнми шӗкӗлчеҫҫӗ. Елена Рябцева. Вӑл пире ҫавӑн пек реквизитсемпе пулӑшма ыйтнӑччӗ. А пирӗн шкулта Людмила Васильевна Семенова ертсе пынипе, ҫавӑн пек пуҫарнипе музей уҫӑлчӗ. Ҫав музейра пирӗн реквизитсем ҫавӑн пек ӗлӗкхи хатӗрсем питӗ нумайччӗ. Ҫавӑнпа та эпир мӗн хамӑр май килнӗ таран пулӑшма та тӑрӑшрӑмӑр. Эпир ҫавӑн пекех тата артистсене пурӑнмашкӑн вырнаҫтарма пулӑшрӑмӑр. Ман хам патра та пурӑннӑччӗ хӗрсем, каччӑсем те. Анчах та пачах та вӗсене курман тесессӗн те юрать. Мӗншӗн тесессӗн артистсем ҫав тери нумай ӗҫлерӗҫ. Вӗсем ирхине ирех тухса каяҫҫӗ те сӗм ҫӗрле кӑна таврӑнаҫҫӗ. Мӗнле чӑтрӗҫ пулин те тесе шутлатпӑр эпир. Ӗмӗр-ӗмӗр хушши аталанса пынӑ чӑвашсен анлӑ тӗнче курӑмне 15 минутпа кӑшӑллама хӑюлӑх ҫитерни, паллах, пӗрре иккӗлентерет, тепре тӗлӗнтерет. 25 ҫын тӳпипе тунӑ ӗҫе пахалама килекенсен ирӗксӗрех шухӑш ҫӑмхи саланса каять. Мӗн пирки ҫак фильм пулма пултарать-ши сирӗн шухӑшпа? Эп пӗлнӗ тӑрӑх, Муркаш районӗнчи Ильинка тӑрӑхӗнчи ҫав юмана ӳкернӗ пек тесе шутлап. Сирӗн шухӑшпа? Ну, ман шутпа, Юман фильм ячӗ калать пек туйӑнать ӗнтӗ. Ку чӑваш халӑхӑн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ, тен, халапӗсемпе, тен, мифӗпе ӗнтӗ. Эп шутлатӑп, ҫав йышши темӑпа пулмалла. Ҫавна кӗтетӗп. Интереслӗ, ял халӑхне илӗртекен фильм тесе шутлатӑп. Мӗншӗн вӑл Юман вӑл ялпа ҫыхӑннӑ япала, йӑл-йӗркипе пуль тетӗп. Ну, интереслӗ пӗлместӗп пока. Ман шухӑшпа, вӑл Муркаш районӗнчи Ильинка таврашӗнче питӗ пысӑк юман ӳсет. Ҫав юман пирки мар-ши тесе шутлатӑп. Сирӗн шутпа, мӗн пирки пулма пултарать? Нина Михайловна пирки, унӑн кун-ҫулӗ пирки, шӑпи пирки ҫавна курма килтӗмӗр. Нина Яковлева, Иосиф Трер пек кашни чӑваш пӗлекен сцена ӑстисемпе пӗрле ку фильмра палласах кайман артистсем выляҫҫӗ. Геннадий Айхин тӑван хӗрӗ Вероника халӑх сӑмахлӑхне пуҫтарма килнӗ хула каччине чӑваш юррипе ӑрӑмлать. Ӑҫта каян чӗкеҫ ҫумӑр витӗр, Пик ҫунат тутарать шыв юхтарса. Куҫпа асӑрхайми авӑра туртса кӗрекен чӑн пурнӑҫри сӑнарсен калаҫӑвӗ кӗске, ҫукпа пӗрех. Юрӑ-кӗвӗ вӑчӑри куҫпа куҫ пуплевӗ урлӑ ҫитернӗ шухӑшсен тымарне тӳрех хыпашласа илме те кӑткӑс. Питӗ килӗшрӗ, тӗлӗнсе каймалла. Питӗ килӗшрӗ мана сценари. Пӗлмес эп ӗнтӗ театрта 57 ҫул ӗҫлесе мӗнле кӑна сӑнарсене выляман та ват ҫынсене уйрӑмах питӗ нумай вылянӑ. Вара танлаштарма пӗлеп-ҫке-ха, мӗн лайӑххипе мӗн начаррине пӗлекен пулнӑ. Ҫавӑнпа мӗн тӳрех, тӳрех питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен ку, ку сӑнар мана вӑл хӑйӗн чӑвашлӑхӗпе тӗлӗнтерчӗ. Чӑваш, чӑвашлӑх кунта пур. Унтан хӑйӗн философийӗпе. Куракана вилӗме уталаса ывӑлне упраса хӑварма тӑнӑ Хветуҫ карчӑк тата нумай шухӑшлаттарӗ-ха. Фильм калӑпӗ ытларах та. Мана тӳррӗн калани, паллах ӗнтӗ, вӑл лаши чунах выртмасть. Мӗншӗн тесессӗн эпир хӑнӑхнӑ ытарлӑн калаҫма тенӗ, тенӗ пек. Ҫав ытарлӑ, ытарлӑ самантсем ӳкерӗвре, ҫак илемлӗ фильмра ҫитмерӗҫ пек туйӑнать. Вырӑсла каласан, мӗнле калас-ха та, символами, символсемпе. Хотя мӗнле пулсассӑн та ку кирлӗ ӗҫ, хитре ӗҫ. Эп режиссерне хӑйне, унӑн малашнехи пуласлӑхне кӑштах хам валли палӑртрӑм тесе калап. Маттур, мана килӗшрӗ вӑл, Елена Рябцова. Эп вӑл хушамата астуса юлап. Ҫав ун хӑюлӑхӗ пур, хастарлӑхӗ пур. Вӑл мӗнле каспа чӗрӗ ҫын тата шухӑшлакан хӗрача. Хальхи эпир хӑнӑхман ҫавнашкал кӗске форматлӑ фильмсем курма е калӑпӑр сӑмахран документлӑ фильмсем курма хӑнӑхса кайман. Эпир хӑнӑхнӑ. Хальхи вутри сериалсем, калӑпӑр сӑмахран, е тулли экранлӑ фильмсем. Кунта ҫавӑнпа кӗскен татса пынӑ пек. Цалт, цалт, цалт. Япалана кунта ҫитмелӗхӗсем нумай пек. Вӗсен хӑш-пӗр вот пьеса ҫыракан ҫын кӑштах пулнӑ май, эп калӑпӑр сӑмахран кашни сӑнарне тата кӑшт кӑна темиҫе хушса калӑпӑр сӑмахран леш мӗнле сӑмах калаттарса вӗсене кашни асра юлмалла, курӑнмалла, эп ӑна илмелли ҫын сӑнарӗ тунӑ пултӑм. Ҫитес вӑхӑтрах чӑвашла ят панӑ вырӑсла фильма чикӗ леш енчи куракансем пахаласа хак парӗҫ. Унччен чӑвашсен ӑна ҫу уйӑхӗнче тепре ӑнланса ҫитме май пур. Елена Рябцева ӗҫне Шупашкарта иртекен тӗнче кинофестивалӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.